sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 15 tarík Disembar 2025, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore Rohingyar átiyar dóijje de híin odda Mog bagi loiyóre larái óiye hoódde iín Bútidong ot mari IDP kemp ókkol Rohingyalla adda ar Mogolla fara banadde iínor babote ar Aikkabottún Mogore hámla goredde iín odda ar kessú duniyati ammare aijja tinnó foijjonto hámla óiye de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín niki Arkan Rohingya Army, ARA, zibá Nobi Huson Hakku tará usong goré de afúe asé, itará goto hailla yó Mog bagir gáñthir mara hámla goijjé buli hoi tará elan goijjé fúañti. Aijja yó 12:30 baze, dinor 12:30 baze Mongdur uttore ódode ziyán goto hailla hámla goijjé de asé, yiánor mare goijjé buli hoi tará Twitter account or mare leikké de yiánor yó dahá giyé. Ehá becá-becí Rohingya ókkole híin ARSA ye goijjé de endilla hoór, kintu ARSA r torfóttun honókka dá malumat nái, ar tará endilla goijjé de nái buli hoi kessúye hoódde dahá za. Ar din Mog bagi ókkol asé hítara din bodin Rohingya koumor uore zulum goredde yíanolla buliyóre din bodin Rohingyar din átiyar dóijje de guruf ókkol asé, ítara miliyóre ham goríbolla saádde yíanoré dahá zar. Ehá Nobi Huson gurufor hotá mutabek ARSA, Islami Mahaz, baade ARA, tará tinúwa miliyóre foila goijjé hoi video hoiyé, kintu statement or mare nogoré enkor. Ehá din Nobi Husonor guruf or mare tará 10-15 zon, 10-20 zon foijjonto asé de hítara dá Mog bagir hélaf laráir elan gorí Mog bagire hámla gorí farer en hoódde óite gile, ziín Rohingyar aijja 40 bosóror uore óiye de din átiyar dóijje de asé, tarár torfóttun endilla honókka dá sóiyi hámla goríyóre aiyédde nái de yíanolla Rohingya koumor bútore endilla dhoilla bodhoilla hotábattára ókkol soledde dahá zar. Itará 10-20 zon loiyódde hámla gorí farer en goilé, itará eduggún táki bos bana Bangladecór murár bútottu táiyore video ókkol, statement ókkol tuliyóre tará koumor uzu ódode añára ham gorír buli hoi endilla hoór en hoiyóre koumor muúntu becá-becí endilla WhatsApp or bazarot mariyó hotábattára soledde endilla dahá za. Ehá mouka fai Rohingya ókkolore norom dekí, ziín Mog bagi asé hítara, tará kobza goijjé de zaga híinor mare becá-becí endilla Mog ókkol aní de, Rohingya bec asé de, Mog ókkol fara ókkol banai de, Rohingyar zaga zomin harí loiyóre tará Mogore de féler endilla gorér. Ehá din Cokto, Mimgiya baade Miyó din zaga ókkol asé, iínor mare Rohingya ókkolore sóñor tole bahá bañdí kura raikké fán goríyore, héndilla goríyore raikké, taráre honímikká aza goittó dito noder, ar zaga híinor mare hotábattára, telifon lain iíno bon gorí diyé, ar tarár uore ódde hálot iínor babote duniyaiye nozane fa. Ehá ére becá-becí Rohingyar fuain ókkol din IDP kemp ókkol Cokto, Mimgiya, Miyó asé de ére beca diyattú ehón kessú cúor biyaram ór, kessúttun diarrhea ór, kessúttun endilla dhoilla bodhoilla diabetes ór, endilla biyaramolla buliyóre dabai yó gorí nofaré, dabai gorá foré en goilé taráttun din kempor zimmadari Mog ókkol diyé, itaráre becá-becí thiañ diyóre endilla dabai goittó za foré, ar dailé yó proper dabai gorí nofaré. Zendilla Rohingya kemp Bangladecót asé, eçé yó tará dabai goittó saádde óite gile zendilla biyaram óibo goi, endilla kempor bútore ziín niki clinic ókkol asé, iínottún noóile duwá tinnúar paracetamol diyóre duñrai de de, yián endilla dahá zar Rohingya ókkolottún proper medical ziín niki report ókkol asé, iínore niyalaití muckil ói zagói, ar híinore dabai goittí yó musibotor hálot loiyóre samna gorá foré, ar endilla gom zagat zailé yó becá-becí thiañ diya foré de hísafe yiáno órai nofaré. Ehá ziín Mog bagi asé hítara Butidongor mari, ehón Ruáingga koum din fara ókkol asé saf gorí báñgi felaiyóre, baade fara ókkol bicái felai, híinoré aldominor dóil banaiyóre, Ruáingga koum ziín asé híinoré IDP kemp banai diyóre, duniyattún thiañ háibolla buliyóre rasta ókkol gorédde, endilla noiya riport ókkol Butidongottún beca beci Ruáingga ókkolé DVR or mari hóbor zana. Eha, ziín Butidong town asé, 2024 or mari saf gorí fana gorí felaiyé, ar din bodin Mogor zulumor zoriya Ruáingga ókkolé nizor jan basaibar hátire kessú Bangladecót sára loiyé, ar kessú Yengur uzu zai sára loiyé, ar kessú doriyar mari mori giyói, kessú Malaysia ziyól hánar ma foóñiccé goi. Endilla 2024 Me macor 18 tarikká ziyán Butidong town asé, yíanoré furafur Mog bagiye kobza gorónor baade kessú mac lotiyóre Ruáingga ókkolóre IDP kemp banaiyóre foóila rastar mari raikkíl bañca, terfalor bañca badi, baade taráre IDP kemp banai diya cúru goijjé, ar Ruáingga ókkolóre noiya noiya zaga ókkolor mari IDP kemp banai der, ar Ruáinggar farar mari Mog ókkolor fara ókkol banaiyóre dedde, endilla dahá za. Eha Butidong town olla buliyóre Ruáingga ókkololla ziín háttan foijjonto IDP kemp banaiyé, iín ek lombor or mari, ziyán niki Doliyafara buli hoó, añára zani de, ziyánore niki Miyonna Doliya Ruwa buli hoó de, yíanor mari IDP kemp ókkoda banaiyé, ziyánor mari family 296 family foijjonto raikké, ar héçe kula hala 1890 zon foijjonto manúic óibo buli hoói, edún kemp ek goríyoré hoór, ar ziín kemp asé, iínor tákede manúic iín óilde Miyonna Aththé Céyuadda Baggúna ziyán niki asé, iínor Ruáingga ókkol zaga híinor mari IDP boniyóre táke. Ar fara híinor mari honó ókkada larái no tákileyó Ruáingga ókkolóre Mog bagiye nizor góror mari zaito no di IDP kemp banai baiyóre endilla táka badde yíanor yó dahá giyé. Dui lombor or mari Ngétte Céyuwa ziyán niki asé, yíanor mari Aththé Ngétte ziyán niki asé, yíanor ziyán niki Uñdho fara asé de yíanor mari IDP boniyóre táikke de hítararé IDP kemp bana baiyé. Eha 2024 or Me macor 2 tarikká ziín Mog bagi asé hítara Hoiñasúrir mari ziín niki hámla ókkol goijjé, ar Hoiñasúri ódiyan Ruáingga fara ókkolor mari bec Ruáingga ókkolóre kotole am goijjé de héndilla ekkada mochúr fara, ziyánot 600 or uore foijjonto Ruáingga ókkolóre kotole am Mog bagiye goijjé, ar héttun kessú baki asé de híin, ziyán niki Sindong asé, Sindongor mari zaiyóre toitta sára loiyé, ar ziín Hoiñasúrir asé hítara Butidongor ikká uikká yó zai héndilla kessú kessú añzi yó giyé goi, ar híinoré edda loiyóre bec adiya dhákor dhukor asé de híinoré IDP kemp híanor mari raikké hoódde yíanor yó zana giyé. Baade Hórimura buli hoiyóre ziyán niki fara asé, yíanot edda Neya Kung ziyán óuzu asé, yíanor mari ekkada ódode IDP kemp banaiyé, ziyánoré Hórimura IDP kemp buli hoó nam diyóre, híanot 210 foijjonto family táke, manúic 1100 or uore óibo buli hoiyóre yó eddur kiyas gorér. Ar kempor mari táke de híin óilde Dabru Cong ziyán niki asé, yíanot dá dhákor dhukor farattún oijjé de Ruáingga híin dinor gór bari furai diyóre milai felaiyé, hítara ehón toitta Hórimura ziyán niki asé, yíanor mari táke buli hoiyóre endilla Butidongottún Ruáingga ókkolé hoódde dahá za. Sair lombor or mari ziyán niki Fondorfong buli hoiyóre fara asé, yíanor mari ekkada banaiyé IDP kemp, ziyánot mari 100 family foijjonto Ruáingga táke. Ar endilla ziín dhákor dhukor fara ókkol asé, iínottún loriyóre IDP kemp yíanor mari táker. Baade Ŋáiyincóm fara ziyán niki asé, yíanor mari yó ekkada IDP kemp banaiyé, ziínot 140 family foijjonto Ruáingga yíanor mari táke. Ar Ŋáiyincóm kemp yíanor mari dhákor dhukor ziyánor, hé zaga yíanor dhákor dhukor asé de ítara ódode yíanor mari toitta zaga loiyé. Baade Kóiyim ziyán niki fara asé, Kóiyim Céyuwa ziyán niki asé, yíanottún endilla Ruáinggar family 85 family lla buli hoiyóre ekkada IDP kemp banaiyé, ziyánot dhákor dhukor farar manúic asé de ítara héçe zaga loiyé. Ehá, Ziín Ruáingga ókkol asé hítarallá bóliyoré IDP kemp banaiyé, arekbar Ruáinggar zominor mazé Mogolla bóliyoré ehón Butidongor mazé fañssán foijjonto fara Mog bagiye banaiyé ódde, yiánor yó hóbor faa giyé. Butidongor ziyán niki Ruáingga dongor dá ulabe asé dé yiánottún 90 femili foijjonto táki fare dé Mog ókkolor ekkán noiya fara banaiyé, ziyánottún e Ruáingga dongor dá ulabe Ruáingga ókkol kessú Yengungor uzu giyói, kessú Bangladecót dáiye goi, endilla tarár ziín zaga zomin asé dé iínoré kobza goríyoré Mog bagiye fara híinoré bañdí diyé, ar ziín tarár zaga zomin ókkol beca diyé basi asé dé iínoré Mogoré kessúre ek eka, kessúre di eka, endilla gorí goríyoré borak gorí diyé hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Baade Naiya Kuñór dá Pulei Thong ziyán niki Mognafara buli hoó, yiánor mazé kotole am goijjé dé, military yó goijjé, ar Mog bagi yó goijjé, ar yiánot endilla Pulei Thongor dá Mognafara, ziyán niki Pulei Thong hoó Mognafara baiththát Naiya Kuñór dé yiánor mazé maijja rastar mazé Ruáinggar zominor uore ódode 100 foijjonto Mogor femili táki faribólla ekkán fara banaiyé hoódde yiánoré zana giyé. Ar Dhaku Dhukor farar ziín Ruáinggar zomin ókkol asé, iínor yó ódode taráre borak gorí diyé. Baade ziyán niki COPM fara buli hoóiyoré asé, Sófarang ziyán niki asé, yiánottú ekkán Mogor fara ódode 100 femili tái fare fán noiya ekkán fara banaiyé, ar endilla ziín baki zaga zomin asé, híino taráre diyé. Sair lombor or mazé Tengenne ziyán niki fara asé, yiánor mazé yó ekkán Mog bagiye Mogolla bóliyoré fara banaiyé, ziyánor mazé 80 femili foijjonto Mog zati ókkol héçe zaga gorí diyé, ar zaga zominó taráre diyé, en hoóiyoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín kobza gorí felaiyé dé Ruáinggar zomin ókkol asé, híin Mogoré diyé, ar Ruáingga koumor zedún mal doulot asé, híin Mogoré borak gorí di, tuáñra honó dhíla tágo goi. Zendilla niki Israile Folostinor mazé beca beci hókumote lalci ókkol di Folostini ókkolor zomin ókkol kobza goríyoré taráre bilding ókkoló bañdí diyé, mace mace beton diyé, héndilla gorí Mogor torika zibá niki Thuaimma Naingor dhoóñr báiyor torfóttun hoóilde ziín torika asé, íbaré ehón zibá niki Mogor hókumot asé, tará banaiyé dé, íbar torfóttun zedún vidiyo mazé yar age hoóilde asé, iínoré yá aste aste Mog bagir torfóttun anjam dedde, yiánoré dahá zar. Ar noiya fara IDP banailé yó Ruáingga ókkolólla banailé Ruáingga ókkolóttun rastar hañsat óile 20 lak, ar fisóttun, 100-r fisóttu óile 15 lak endilla thiañ yó diya foré. Ósode tuáñra táki nofaró dói dekíle, tuáñra zeçé mone hoó éçe zogói, añára oinno ze thiañ di fare Mog ókkolók, ítararé aníyoré diyum bái, endilla hoi Mogor torfóttun Ruáingga ókkolóre hoódde yiánor yó dahá zar. Ehá, ziyán niki Aikkaf asé, Aikkafor ate hañsé zedún niki nebi ókkol asé, ítara Mongdor din Ratidongor mazé maijja zaga ókkol asé dé hínor mazé endilla raitte óile beca beci loncar ókkol loi baade mesail ókkol, hámla ókkol gorér hoódde yiánor yó endilla hóbor faa giyé, ziyán Sakamar uttor Dhákor paáçor din military ókkol asé, ítara Butidongor ar Ratidongor Mongdor zaga ókkolor mazé sai sitiyoré hámla gorér, ar ziyán Meyuken deda asé dé híyanor Anguma, Koundeng, Simpai, Longchong ziín fara ókkol asé, iínor mazé hámla gorónor zoriya kessú kessú bom ókkol foijjé gái, en hoiyóre yó hoór. Ar raitte óile lagatar tarár torfóttun endilla bom ókkol marer, ar Arkan agagura lagatar operation ókkol Mog bagir hélaf gorí zaibou, endilla hoi military councilor torfóttun hoódde yiánor yó dahá zar. Iín óilde añárar Arkanor Ruáingga koumor hóbor. Baade uggúa bidecór hóboror mazé saádde óite gile, yiántun goto hailla tinnán foijjonto hámla óiye dé héçe, ekkán Australiyat, arekkán Siriyat, arekkán ziyán niki Brown University asé, yiánor mazé, ziyán Rhode Island buli hoi asé dé yiánor, Brown University ziyán asé, yiánor mazé Entán dedde héçe hámla óiye dé, e tinnánor babote hoiyum buli acá gorír. Ar hínor babote Donald Trump or torfottún uggúa elan ó goijjé dé dahá giyé. Ar hítar torfottún endilla ziyán niki Rhode Island or Brown University mare fuainde entán dedde héçe uggúa átiyar dóriyaye direct hámla gorónor zoriya duwá fua moijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla Australiar ziyán niki Sydney asé, Sydney mare yó uggúa endilla ziyán niki beach asé, doriyar sór, héçe yó hámla goijjé dé yíanor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar ziyán niki Australiar ziyán niki beach asé, e doriyar sór mare tarár ziyán niki Christian ókkol asé, itarar dórmor uggúa din banadde héçe. Endilla ziyán niki uggúa baf fute tará ulda goríyore direct open fire ókkol gorónor zoriya 16 zon foijjonto moijjé, ar endilla 35 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre hoódde dahá zar. Ar ziyán Yuhudi ókkol asé, itarar Hanuka buli hoiyóre zibá niki celebration asé, ibáre gorédde héçe endilla maijjé. Ar hínor mare fulicor torfottún hínoré attack gorónor zoriya baf fua mori giyé goi, ar fua uwá ehón toitta zane asé, ar ítare investigation ókkol gorér buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá fúañti fúañti ziyán niki Syria asé, Syria mare yó uggúa hámla goijjé dé héçe tin zon foijjonto Amerikar citizen mori giyé goi, aró boóut zon zohóm óiye, security force ókkol zohóm óiye. Ar ín hámla ziín ISIS asé, itarar torfottún hás goríyore hámla goijjé. Ar Siriyar hókumot ziín asé, ítara Amerikar torfottún endilla investigation gorér, ar tin zon manúic dóijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla sóiyi anjam di no fare dóite gile Amerikaye zaiyóre direct hámla goríbo buli hoi Donald Trump or torfottún endilla domki ókkol ó dedde yíanor yó dahá zar. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé saite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.